Христофорова Маргарита Семеновна диэн. Уонна оттон бу иистэнэн кырабыттан, тулаайах буолан кырабыттан иистэнэ үөрэммитим. А тугу иистэнэ? Оттон маны бу этэрбэс игин саҥыйаах игин Туох туоҕун барытын иистэнэбин Аҕам сэриигэ баран мааннык кэлбэтэҕэ. Аҕа аата ким диэн Аҕабыт аата Христофоров Сэмэн Бакимитэй Алексеевич диэн. Маамам буоллаҕына 106-тыгар өлбүтэ. Христофорова Мария Петровна ким этэй? Умнан иһэбин буоллаҕа Бэйэм 84-тээхпин. Народная мастер А? Народнай мастеры хаһан ылбыккытый? Народнай мастер бу хойут ылбытым. Мин куоракка, Томмот куоракка кэлэн бараабытым. Сөп, Бу хаамай бүтэһик тугу иистэммиккитий? Ото бүтэһик бу ону маны тигэ бу манна Онно тигэн баран кимиэхэ биэрээт дуу, бэҕэтиэр хааллараат дуу? Диэбити ото хаалларабыт бу хотуммут манна онно ыйанан турар барыта. Аана Титовна диэн. Онно туттарабыт. Бу маннык выставкалар төһө үчүгэй эһиэхэ? Ну, туох дейин? Бу маннык выставкалар эһиэхэ төһө үчүгэй мероприятияны? Отто үчүгэй буоллаады бу тоҥустуу выставка. Туох мен саҥаны билээт билээҕит? А? Туох мен саҥаны манна билээт Оттоһоҕуна оччо билбэппин, мин ханна да сылдьыбаппын, эдьиэбэр 84-тээхпин ыраах барбаппын. Итэҕэллэхтэринэ эрэ кэлэбин. Ааһа. Кырдьаҕас киһи ханна ыраах хаамыамый? Махтаал. Томбот куоракка олоробут.